Ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan na dong i gereja on, sonai homa orang tua nami, hasoman nami na beribadah online i rumah. Tarpuji ma Tuhan, Naibata paridop ni uhur banggal, na totap marmudu-mudu, pakon maramotkon goluhta, bani na mamasuki hita Minggu Advent opat sadari on, lambin dohor ma pesta partubuhan ni Tuhanta Jesus Kristus in, lambin talar ma sondangni i tongah-tongahta, halani ai, pasisir hita haganup hadirionta, laho manjalo partubuhni age parrohni na padualihon. Tema kegiatan GKPS tahun 2020, ibohali mangkorjahon horja na madear. Subtema, pasisir ma kuria in ase gabe sipambobai na toruh maruhur, sihabiari Naibata, sibalosi ajar, ibagas biak na madear, ase lambin tarbarita goran ni Kristus. Topik mingguan, harajaon Mesias na totap ronsi sadokah ni dokahni. Model ibadahta, model B, ase hita na mamboan alat komunikasi i gareja on, ase inonaktifkon, ase homi ibadahta. Paima ipukah hita ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Hosianna, Anak ni Raja, Hosianna, roh ma Ham, Hosianna, Anak ni Naibata. Riap ma hita jongjong, puji hita ma Tuhanta, marhitei Haleluya nomor 30, bait 1, 2 pakon 7. Advent na paopathon paingothon hita, bahasa isuhuni Naibata do padanni hubanta. Roh do Ia mamboban panondang banta, laho manondangi hita bani dalan na golap. Halani ai, jalo hita ma parroh ni na mamboban sondang hun nagori atas, na gabe hataridahan ni hauhuron na jaga janah tagam laho manjalo parrohni. Pagara hita ma lilin Advent na paopathon. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tonggor ma, domma itingtingkon Jahowa das hu ujung ni tanoh on, hatahon ma bani boru Sion, tonggor ma roh do haluahonmu, mangihut do bani upahni, anjaha i lobeini do sinarini. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata janah Bapa nami na i nagori atas. Pujion nami do Ham, halani na dob isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus paluahkon hanami humbani dosa pakon hamatean. Sondangkon Ham ma bohimu hubennami, ase lambin sintong panjalo nami bani Jesus Kristus Tuhan nami. Rajai Ham ma uhur nami, ase marunduk ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Jalo Ham ma tonggo nami on marhitei Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Marmegah-megah ma uhurta, pahisah hita ma uhurta, na laho mangalo-alo parroh ni Jesus. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 29, Bait 1, 2, 3 pakon 5. Bait 1 riap hita haganupan, bait 2 haganup dalahi, bait 3 haganup daboru, bait palimahon riap hita haganupan janah riap hita holi jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah das hu bagas uhurnami. Ham do patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon palanggarannami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan ampa hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma roh Jesus pamalas uhurta, domma roh Jesus simada kuasa. Mandoding hita humbani Haleluya 419, bait 1, 2, 3 pakon 4, bani bait paopatkon riap hita holi jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Malas ma uhurta halani domma roh Raja mamboan tuah hubanta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 26, bait 1, 2, 3 pakon 4. Salom ma ibanta haganup. Isapa hanami ma jemaat na beribadah rumah, hubani nasiam, orang tua nami, pakon niombah nami sekolah minggu. Penegasan warta jemaat ibanta sadari on, Minggu tanggal 20 Desember 2020. Na parlobei, himbauan hubani hita anggota jemaat ase totap manjaga protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan dengan air mengalir, jaga jarak, tidak bersalaman, dan makanan yang bergizi dan sehat. Na paduahon, kebaktian Natal. Kebaktian Natal tanggal 24 Desember 2020 masuk ipungkah pukul 17 WIB atap pukul 5 sore. Peserta ibadah na berkebaktian i gereja ai ma sektor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuota per sektor ai ma sia halak. Tambah koli panitia Natal, tim Covid, GKPS Cililitan. Jemaat GKPS Cililitan mengikuti live streaming i rumahni bei. Jadi, selain na sia halak ai, arap uhurta haganup hubani hita anggota jemaat ase mandihuti Natal ai melalui live streaming. Na berikutni kebaktian Natal tanggal 25 Desember 2020. Ibaen hita do parmasukni dua hali. Na parlobei ma ai masuk pukul 7 WIB. Pesertani ai ma sektor 1, 5, pakon 6. Kuota per sektor ai ma 25 halak. Janah ibaen do HBN bani panorang ai. Janah ihimbau hanami ase hubani orang tua nami na sihol mandihuti HBN idaftar ma melalui pengurus sektor. Na berikutni masuk pukul 13 WIB. Pesertani ai ma sektor 2, 3, pakon 4. Kuota per sektor ai ma 25 halak, janah ijai pe ibaen do horja banggal. Jadi hubani nasiam orang tua nami na i rumah mandihuti horja banggal, boi do mangikuti kebaktian na parlobei han rumah atap kebaktian na paduahon. Janah live do holi ihutkon na hun gereja. Jadi pandu pendeta holi untuk horja banggalta, ase ihutkon hita, boi ihutkon hita na pukul 7 kebaktian pertama atau pukul 13 na kebaktian paduahon. Untuk ruti pakon anggur, holi na dob mandaftar, iantar oleh pengurus sektor pakon majelis na dong i sektorni bei. Jadi hubani nasiam ase mandaftar ma melalui pengurus sektor. Na berikutni kebaktian ibadah Minggu tanggal 27 Desember 2020, ai ma sektor 4, 5, pakon 6. Janah hubani nasiam orang tua nami na lansia, anak sekolah minggu, jemaat na hurang sehat, ase beribadah mengikuti live streaming han gereja GKPS Cililitan. Na berikutni tingting paduahon. Sihol marhajabuan naposo ni kuria on Nora Lesiani Turnip, pakon tunanganni Putra Gunawan Purba, hun GKPS Bekasi. Pamasaon bani hari tanggal Senin 28 Desember 2020 i GKPS Bangun Panei, Resort Bangun Panei, Sumatera Utara, ase tonggohon hita, ase dear torsa mardalan dear. Na berikutni ai ma partonggoan pangapohon. Sihol adongkonon do partonggoan pangapohon hubani keluarga Rabin Purba. Siluk dob kaluar minggu on, ibaen i lantai 1 ruang sekolah minggu. Jadi ase hubanta, ase riap hita mandihuti acara on. Na berikutni himbauan hubanta, ase serahkon hita ma galangan ibadah mingguta, siluah pesta wanita, pakon pemuda, pakon ulang tahun kuria, pakon pelunasan diakoni sosial GKPS Cililitan. Ase padas hita ma bani ujung tahun on, bulan Desember on, melalui rekening GKPS Cililitan. Jadi ai ma penegasan warta banta sadari on, Tarima kasih ma. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan, sombah nami hu Bamu, ibani panorang on sogot on Tuhan, ibere Ham do panorang hu bennami. Boi hanami Tuhan, markebaktian i rumah-Mu on, sonai homa anggota jemaat nami na berkebaktian melalui live streaming han rumahni bei. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih sahatahon nami hu Bamu Tuhan. Sonai homa panramotion-Mu hu bennami ibagas na saminggu on. Tarima kasih banggal do sahatahon nami hu Bamu Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas situasi sulit Tuhan, COVID-19 on. Holong ma uhur-Mu Tuhan. Urupi Ham ma hu bennami haganup perekonomian ni anggota jemaat nami Tuhan. Na tangkas torang ibotoh Ham, bahat dampak Tuhan, na hona hu bennami marsada-sada. Tapi porsaya do hanami Tuhan, marhitei kuasa-Mu, boi do ilalui hanami haganup na masa on. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe homa hanami Tuhan mangkatahon tarima kasih hu Bamu, marhitei na marulang tahun anggota jemaat nami ibagas bulan Desember on. Tarima kasih do sahatahon nami hu Bamu Tuhan, bere Ham tong hubani sidea Tuhan hasehaton. Bere Ham hubani sidea ganjang ni umur Tuhan, malas ni uhur hubani keluarga pakon sidea na marulang tahun. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do homa hanami Tuhan, ibani bulan Desember on, bani program na sihol laksanaon nami dope Tuhan, i jemaat nami on. Holong uhur-Mu Tuhan. Urupi Ham hanami mangkorjahon on, ase boi dear torsa mardalan haganup. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Tuhan, martonggo ma hanami Tuhan hubani niombah nami Tuhan na ibagas parsikolaan. Mulai hubani TK sampai mahasiswa Tuhan. Na tangkas torang ibotoh Ham Tuhan sidea mengikuti perkuliahan parsikolaan melalui live. Tuhan Naibata Bapa nami, seng sanggup hanami Tuhan mangurupi sidea Tuhan, tapi porsaya do hanami anggo marondos hanami hu Bamu, ibere Ham do hubani sidea semangat na luar biasa untuk mengikuti parsikolaan on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do homa hanami Tuhan, hubani anggota jemaat nami, na sintong mambere banggal ni uhur bani masa-masa sonari on Tuhan, bere Ham hubani sidea pasu-pasu Tuhan, ase boi sidea tongon Tuhan hubani ari-ari na roh, tetap mambere persembahan pujian hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan, hubani piga-piga anggota jemaat nami Tuhan, na ibagas parnaburiton Tuhan, marhitei irawat i rumah sakit, sonai age pemulihan i rumah. Itonggohon hanami ma Tuhan, hubani Bapa Johan Sinaga, hubani Sintua Damenson Damanik, hubani Inang Ermi Sijabat, hubani Sintua Jalpen Sipayung, hubani Inang Irene Saragih, na sonari Tuhan lagi irawat i rumah sakit. Holong ma uhur-Mu Tuhan, campur tangan Ham dalam proses pengobatan Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, ibere Ham do hamaluman hubani anggota jemaat nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do homa hanami Tuhan hubani anggota jemaat nami, na ibagas perawatan i rumah. Ai ma Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapa Opsinur Simarmata, Tuani Putri Saragih, Bapa KM Simanjuntak, sonai homa niombah nami Rewi Arzela boru Damanik, Rewando Damanik, na ija Tuhan, domma mulak sidea hu rumah ibagas na sehat, janah sonari proses penyembuhan. Campur tangan Ham tongtong Tuhan hubani anggota ni jemaat nami in. Sonai homa Tuhan, martonggo hanami hubani Inang Ami Sipayung. Na ija ibotoh Ham Tuhan, piga-piga ari na lewat kecelakaan. Janah sonari pemulihan i rumah Tuhan. Holong uhur-Mu Tuhan, campur tangan Ham tong hubani proses pemulihan obat-obat na ikonsumsi Tuhan. Hu Bamu hanami marondos Tuhan, bani aha pe na ialami anggota jemaat nami ibani parnaburitonni. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do homa nami Tuhan, hubani anggota jemaat nami na sedang pulang kampung Tuhan. Age na domma das i huta, age na proses perjalanan dope menuju huta Tuhan. Holong uhurmu Tuhan, hasomani Ham sidea i pardalanan. Sonai homa Tuhan, atap aha pe ho program ni sidea i huta, hu Bamu hanami marondos Tuhan, jaga Ham kesehatan ni sidea Tuhan. Ase boi sidea marmalas ni uhur pakon keluarga na ijumpahkonsi i huta. Sonai homa mulak sidea hu Jakarta on ibagas na sehat-sehat. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami Tuhan hubani haganup hanami anggota jemaat GKPS Cililitan on. Tuhan, bani situasi sonon Tuhan, holong ma uhurmu Tuhan, urupi Ham hanami ase unang gobir hanami dalam masa-masa COVID-19 on. Patoguh Ham haporsayaon nami Tuhan, anggo marondos hanami Bamu Tuhan, porsaya do hanami, ihasomani Ham do hanami Tuhan, age ija hanami marianan. Tuhan Naibata Bapa nami, rencana nami pe Tuhan ibagas minggu-minggu na laho roh, hu Bamu iondoskon nami Tuhan. Pasu-pasu Ham haganup horja nami Tuhan, ase boi tongon in songon na iharosuhkon ni uhurmu. Tuhan Naibata Bapa nami, buei sipangidoan nami Tuhan hu Bamu, tapi porsaya do hanami botoh do Ham aha na paling porlu bennami Tuhan. On ma haporsayaon nami na toguh Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, pardosa na banggal do hanami Tuhan. Ase layak hanami roh hu lobeimu, sasap Ham ma dosa nami in, ase talup hanami manjalo pasu-pasumu. Idop ma uhurmu Tuhan, jalo Ham ma hanami ibagas tonggo nami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima ijalo hita hata ni Naibata na ipadaskon inang penginjil wanita Lertina boru Saragi, mandoding hita humbani Haleluya nomor 28, bait 1, 2 pakon 3. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, ai sirsir do Ham mangkasomani hanami. I gereja on, i rumah nami, sonai age i pardalanan pe hanami. Bani na marminggu on, marayahon Advent na paopatkon on, totap do hanami ibagas holong-Mu. Rapkon Ham ma hanami Tuhan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Salom ma hubanta ganupan. Ya. Bapa inang kuria na hinaholongan ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta panorang on, ai ma humbani 2 Samuel bindu 7, ipungka humbani ayat 1 das hubani ayat 16, nini sonon. Jadi dob marianan raja ai ibagas rumahni, anjaha marhasonangan ia ibahen Jahowa humbani sagala musuh ni inggot, nini raja ai ma dompak nabi Natan: Tonggor ma, marianan i rumah na humbani hayu ares do ahu, tapi poti ni Jahowa marianan ibagas lampo-lampo do. Dob ai nini si Natan ma dompak raja ai: Laho ma ham, bahen ham ma sagala na ibagas uhurmu, ai Jahowa do hasomanmu. Tapi borngin ni ai roh ma hata ni Jahowa hubani si Natan: Laho ma ho, patugah ma bani juak-juakku si Daud: Sonon do hata ni Jahowa: Sihol pajongjongonmu bangku sada rumah bahen iananku? Seng ongga marianan ahu ibagas rumah, singgan ni ari na dob huboan halak Israel tangkog hu Masir ronsi sadari on. Tongtong do ahu minsah-insah bani lampo-lampo siianankononku. Sadokah ahu mardalan rap pakon halak Israel, anggo ahu ma mangkatahon sangkababa hata hubani sada panguhum ni halak Israel, na huparentahkon marmahan bangsangku halak Israel, sonon: Mase ma lang ipauli hanima bangku sada rumah humbani hayu ares? On pe, sonon ma hatahon hubani juak-juakku si Daud ai: Sonon do hata ni Jahowa Sebaot: Ahu do na mambuat ho humbani parmahanan, humbani na mangirikkon biri-biri, ase ho gabe raja manggomgom bangsangku halak Israel. Anjaha Ahu do na mangkasomani ho barang huja pe ho laho. Anjaha husiapkon do sagala musuhmu i lobeimu. Bahenonku do goranmu tarambilan tumang, songon goran ni halak na bolon i tanoh on. Anjaha pasirsironku do sada ianan bani bangsangku halak Israel, anjaha suanonku do sidea hujai, ase marianan sidea ijai. Anjaha seng hona geor be, anjaha seng be nunuton ni halak sibahen gogoh mangkilang sidea songon na dob in. Olat ni na dob hupabangkit panguhum mamarentah bangsangku bani halak Israel. Ahu do na mambahen hasonangan bam i lobei ni sagala musuhmu. Ambah ni ai ibagahkon Jahowa do bamu, patotapon ni Jahowa do ginomparmu magira. Anggo domma jumpah ajalmu, anjaha martumpu ho hubani ompungmu, pajongjongonku ma ginomparmu, anak ni pinupusmu, anjaha patotaponku ma harajaonni. Maningon ia do na pajongjong sada rumah ibagas goranku, anjaha pajonamonku ma paratas ni harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Ahu do gabe bapa bani, anjaha ia gabe anak bangku. Anggo mardosa ia, lonsinganku ma ia marhitei lonsing-lonsing ni jolma. Tapi seng minsahkononku humbani idop ni uhurhu, songon na dob hupaminsah humbani si Saul, na dob huusir ai hun lobeihu. Maningon totap do ginomparmu pakon harajaonmu ronsi sadokah ni dokahni i lobeihu, paratasmu pe totap do ronsi sadokah ni dokahni. Ai ma dasni. Hita haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan. Saya percaya kita semua punya program, punya rencana yang sangat indah. Ra boi do ibayangkon hita sonari, sonaha ma hita bani programta ai. Boi ma sonang, boi ma tartawa, boi ma marmalas ni uhur. Tapi kenyataanni ra do lang pas songon na ibagas uhurta. Boi do fatal, terbalik. Boi do homa sauyun domu hubani na ibayangkon hita. Bapa inang, mungkin ibotoh hita do cerita kuno ni halak Jepang. Katanya, orang yang sudah lanjut usia, apalagi ma domma ujur, bani cerita kuno ai do da lang sonari, biasanya on tidak disenangi oleh anak-anaknya. Jadi bani sada panorang, adong ma sada halak na berhasil, anjaha masih memiliki seorang ibu yang sudah renta. Aha pe lang boi bahenonni be. Menurut tradisi on, orang tua ini dibawa ke hutan, hutan belantara, dan di sana dia akan ditinggalkan. Lang binotoh be naha do ujung ni on. Seorang muda yang berhasil on, nini, dia menggendong ibunya dan berjalan sangat jauh sampai ke tengah hutan belantara. Maksudni, das konsi i tonga-tonga ni harangan ai, itadingkon ma inangni on, pamit ma ia. Bani na pamit on, nini ma hubani inangni, "Inang, ijon ma ham tading, mulak ma ahu." Roh nini inang on, "Anakku, aku sangat sayang padamu. Semenjak engkau di kandunganku sampai sekarang, hatiku penuh tercurah kepadamu. Oleh sebab itu, supaya kamu jangan keliru, jangan hilang di tengah hutan ini, perhatikanlah, selama kita di perjalanan, saya sudah menjatuhkan daun-daunan hijau. Itulah nanti petunjuk untukmu, supaya kamu selamat sampai tujuan." Bapa inang, lang tartadingkon anak on be orang tua ai ijai. Iboan ma ia mulak. Buei do rencana. Tapi apakah rencana itu boleh menyukakan hati Tuhan? Itu yang menjadi pertanyaan. Banyak program, apakah program itu boleh menyukakan hati Tuhan? Seorang ibu yang sudah renta, yang benar mengimani bahwa apa yang dia miliki berasal dari Tuhan, maka dia akan mengasihinya dengan sepenuh hati. Bukan karena ketika dalam suka, tapi juga ketika dalam duka. Bapa Inang, songon na maralo, bertentangan betul keadaan ni si Daud pakon keadaanta sonari. Kalau si Daud ada dalam puncak kejayaan, tinggal pada suatu tempat yang segala sesuatunya terjamin. Ijai ma idingat bahwa Tuhan adalah pemilik segala sesuatu. Kan boi do homa ihatahon hita, halani na jaya ai do ai ase idingat Tuhan. Halani na sukses ai do ai, halani na dob aman ai do ai ase idingat Tuhan. Naha anggo hita sonari? Bani nasiam keluarga na hinaholongan nami, orang tua, pemuda, bapa, inang, na merayahon ibadah i rumah, tanda kutip, dong peraturan, lang boi nasiam hu gereja sadari on. Apakah bani panorang on nasiam, hita on bani puncak kesedihan, duka, tekanan, pergumulan? Atap hita bani panorang on bani puncak ni malas ni uhur? Boi do ninta na i gereja, ai sadari on hanami hape sada dua tolu i gereja. Tapi buenan ope hita na i rumah, idaftar ope tong homa piga halak na boi marminggu. Bapa Inang, hita haganupan, anggo si Daud bani puncak kejayaanni ai, idingat Tuhan dan dihargai orang lain. Bani goluhta sonari on, apakah bani puncak kesulitan on, bani pergumulan on, bani paruntolon on, masihkah kita juga mengingat bahwa Tuhan ada bersama dengan kita? Anggo bani teksta on, puncak kesulitan pergumulan ni si Daud ai ma ketika disebutkan lang boi ho mambangun rumah panumbahan ai. Anggo ungkapan ni halak Simalungun kan, borit pe da mulak mangindo, boritan do mulak mambere. Anggo halani na so dong bani do lang boi ia mambangun, wajar-wajar saja. Age pe kalau kita taruh perbandingan, aduh, itu sangat sakit sekali. Masa halak na legan jumpahan berkat, au lang, gabe lang boi au marsibere-bere. Tapi ternyata anggo ungkapan ni Simalungun ai, ai ma na ialami ni si Daud. Pasti sangat sakit. Pasti ngeri. Anggo baenonta sonari istilahni, aha ma gunangku, aha ma artingku manggoluh, lang boi huhorjahon na madear, domma huprogramhon, domma hurencanahon, lang boi. Anggo sonari on ra ai, mintor isalahkon ma na mansahapkon ai. Halani memang si Daud lang langsung marsahap pakon Tuhan. Tapi adong do nabi, imam, na mambere padaskon sahapni hubani Tuhan, pakon padaskon sahap ni Tuhan hubani si Daud. Anggo sonari, anggo pala ma sonon terjadi, ra ma homa na mansahapkon ai ma na salah. Benar enggak? Sintong do ai. Masa iganggu au, masa iolati nini. Tapi dah kita domu hubani ambilan on, Daud berserah seutuhni hubani Tuhan. Daud ibagas haganupan keberadaanni menyerahkan, pabotohkon goluhni hubani Tuhan. Halani ai lang ia bani ungut-ungut atap borit ni uhur. On ma sitiruonta humbani si Daud bani panorang on, bani suka atap duka pe, Daud tidak hidup dalam bersungut-sungut. Lang ibagas na mengeluh, tapi semakin mendekatkan diri dengan Tuhan. Bapa inang, hita haganupan na martumpu bani panorang on, mungkin ninta do homa age ibagas goluhta on, songon na lang tarbaen terpisahkon garis atap pemisahan ni suka dan duka. Ternyata bani haganup do ai terjadi. Suka ni si Daud marianan bani ianan na kokoh, na terjamin. Duka ni si Daud lang boi ia pasautkon harosuh ni uhurni. Marhiteihon ni ai, aha do na ibahen si Daud, aha do homa na gabe sijoloman banta, gabe parlajaran banta domu hubani panorang on, ai ma meyakinkon dirita bahwa segala sesuatu lang adong lingot humbani pambotoh ni Tuhan. Haganupan, atap na i rumah kam, atap na i pardalanan nasiam sonari, apakah menuju hutanta, atap laho hubani ianan wisata, atap i gereja on hita jarang-jarang parhundul, lang boi marsijoloman satu dengan yang lain. Ibagas botoh ni Tuhan do in. Ibagas kuasa ni Tuhan do in. Halani ai mari bersikap seperti Daud, selalu menunjukkan kebaikan Tuhan. Laho pataridahkon holong ni Tuhan. Idah hita do ai domu hubani teksta on, lang Ho pajongjongkon rumah bangku. Ai ma hata ni Tuhan hubani si Daud. Tanda kutip arti rumah, menurut bahasa aslini, lang pitah rumah iananta na ibangun hita jenges-jenges ai. Ai ma humbani papan, humbani batu, atap aha deba ornamen-ornamen na boi dapot hita i rumahta. Tapi rumah na maksudkon ijon, termasuk age keluarga, termasuk age uhur, termasuk age masa depan. Jadi, anggo si Daud mangarusi rumah Tuhan hanya tempat Tuhan untuk berkarya, tapi rumah na humbani Naibata ai ma rumah masa depan. Ijai ma keluargani, ijai ma pikiranni, ijai ma goluhni, pakon ijai ma masa depanni. Iya. Bapa inang hita haganupan na martumpu bani panorang on. Anggo pardingat ni si Daud sebagai raja yang terkenal, nini, au domma marianan i rumah na jenges. Hape poti parpadanan tading i lampo-lampo, i rumah tanda kutip yang asal ada. Marhiteihon ni ai ianggap ma sada kesalahan, sada kekurangan, anjaha iprogramhon ma laho mambangun sada ianan mungkin na lobih jenges, atap paling tidak setara domu hubani ianan tinggalni. Tapi domu hubani teksta on, laho paingatkon si Daud, age paingatkon hita, paboa Tuhan itu tidak tinggal diam pada satu tempat. Tapi Tuhan itu ada di dalam rumah yang sangat sederhana. Bani uhur na bulus, bani pikiran na bulus, pakon bani rumah tangga na totap marhaporusan bani Tuhan. Halani ai anggo ninta, hal seperti tahun 2020 belum pernah terjadi. Marnatal ma holi i rumah. Mar-HBN ma buenan i rumah. Lang ongga terjadi on. Kepala mar-HBE ni rumah, mintor dong do sukun-sukun, boi pe nongkan ibalusi baya. Ai na mando. Halani memang domma sakit parah. Boi pe dong dope nongkan reaksini. Tapi anggo sahali on, halani Tuhanta marianan i rumahta, Tuhanta marianan ibagas uhurta, Tuhanta marianan bani ianan na ianggap hita boi laho mangarusi pikiranta. Halani ai, pori i rumah atap i gereja, totap ma bukan bangunannya, tapi orangnya. Ase marhitehon ni ai lambin iarusi hita homa, sonaha do arti kehadiran ni Tuhan bani goluhta on. Sonaha do homa na talup sibahenonta, domu hubani parroh ni Tuhan ibagas goluhta siganup ari. Na talup sibahenonta ai ma, atap aha pe rencananta, atap aha pe programta, mari kita ikutkan Tuhan ikut dalam program. Bahen hita Tuhanta na gabe pangajari. Panihut hita Tuhan laho mamikirhon aha na porlu sipikirhonon. Sonai homa ibagas haganupan goluhta on, bahen hita homa ibagas sada pangarapan paboa, tidak ada tempat yang tidak disukai oleh Tuhan, yang tidak dalam pengetahuan, yang tidak dihadiri Tuhan. Sesederhana apapun itu. Jadi, anggo marnatal pitah opat halak i rumah, itu sangat sederhana ninta. Bani tahun on itu bukan sangat sederhana, tapi itu dihadiri oleh Tuhan. Sadokah ni on hiasan ni gerejanta luar biasa dengan dana yang sangat banyak. Anggo sonari mungkin lang pala sonai. Ini pun dengan hati yang tulus ketika kita mengatakan Tuhan ada di sini, markarya do Ia. Laho patotapkon pikiranta, laho patotapkon masa depanta, pakon laho patotapkon age rencana programta. Ase marhitehon ni ai tanpa terkecuali, paboa bani haganupan hape ari-ari ni goluhta on, bapa inang, na i rumah age na i gereja, dingat hita, kita adalah orang istimewa. Ra do ham gabe orang istimewa bukan karena Daud tinggal di rumah yang sangat cantik. Lang ai. Tapi kita menjadi orang yang istimewa, halani domma roh Tuhan manrajai pikiranta. Marianan banta. Pakon laho patotapkon hita ase marhaporusan hu Bani, ase marondos hu Bani. Ai ma istimewani. Halani ai, anggo ianggap ham pikiranmu ope na maningon saut, Anda itu bukan orang istimewa. Anggo ibayangkon hita maningon sura-surangku do maningon pasauton, Anda itu belum istimewa. Orang menjadi benar-benar istimewa, hita halak na porsaya benar-benar menjadi istimewa, ai ma halani ninta, atap aha pe na boi hubaen, Tuhan bersama dengan saya. Jadi anggo Jakobus mangkatahon atap aha pe programta, anggo boi on pakon ai dalankononku, totap ma ibagas Tuhan. Huhorjahon ma ai ibagas holong na humbani Tuhan. Bapa inang kuria na hinaholongan ni Tuhan. Tangkas do domu hubani topik mingguanta on ai ma laho, aha do, pataridahkon harajaon Mesias na sintong ibagas goluh siganup ari. Pataridahkon kerajaan mesianis, harajaon haporsayaon, harajaon ni Naibata bani goluh siganup ari. Anjaha lang atap sedo halani keinginan dan kemauan secara pribadi. Tapi ibaen hita ma sihol ni uhurta ai, ase tongon-tongon Tuhan marianan banta, Harajaon ni Naibata bukan nanti sesudah saya tidak ada, sesudah Covid selesai, lang sonai. Tapi bani panorang on, bani ianan on, bani sipikirhononta on, kerajaan Tuhan hadir di sini. Dengan catatan laho mambere pakon patotaphon hita ibagas holong, pakon laho manguhum hita. Anggo lang sintong domu hubani goluh ni halak na istimewa ai idalankon hita. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, i tongah-tongah ni kehidupanta on, mari saling menghargai. Laho pataridahkon paboa au, ham adalah rumah Tuhan. Tempat Tuhan berkarya dan menyatakan kebijakan Tuhan masa depan kita ibagas haporsayaonta hubani Tuhan in. Jadi, lang adong yang selalu atau terkucilkan. Lang adong yang terabaikan ibagas holong ni Tuhan. Pori ianggap hita, au songon na terabaihon do goluhku, domu hubani pandemi on homa, marsikolah hanami i rumah, kuliah di rumah, bahkan di wisuda pun yang selama ini boleh dikatakan mungkin ya sekitar 12 tahun atau 14 tahun kita belajar, mulai dari SD, SMP, SMA, wisuda adalah satu hal yang sangat ditunggu-tunggu. Tapi ai pe maningon i rumah. Tentu ada Tuhan di sana. Tuhan hadir membentuk rumah ai gabe rumah na hinaholongan ni Tuhan. Karena Yesus sebagai Anak Allah memperingatkan kita, membina kita, padaskon goluhta laho mangarusi harosuh ni Naibata. Bapa inang hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan, ibagas haganupan on tontu sada prinsip age hubanta. Bani Advent na parpudi, na paopatkon on, laho pataridahkon, datanglah kerajaan-Mu ya Tuhan, jadilah kehendak-Mu ya Tuhan, harajaon-Mu ma na maningon talar bani goluh nami on, tongon do ai, bukan karena kita, bukan karena perbuatan dan usaha kita, tapi harajaon ni Naibata taridah ai, talar ai, tangkas ai ibani goluhta, halani Tuhan berkarya. Kita menjadi orang yang istimewa. Ase bani na laho menyambut Natal hita, boi dingatonta homa, Daud adalah orang yang istimewa, diberkati oleh Tuhan, disertai oleh Tuhan. Maka saya, hita on haganupan harus mampu mengakui bahwa kita juga adalah orang yang istimewa. Dan mari dengan keadaan keistimewaanta on, baik laho mamikirhon na porlu, menyelesaikan masalah na porlu, sonai homa mamikirhon ari-ari ni goluhta on, menjadikan Tuhan sebagai pemimpin, sebagai Raja yang agung, karena Dia adalah Tuhan kita. Dia adalah kekal sampai selama-lamanya. Ase marhitehon ni haganupan ai, anggo Alkitabta mencatat paboa horja ni si Daud, ai ma horja padohorhon diri hubani Tuhan. Horja ni si Daud, ai ma horja martonggo. Horja ni si Daud, ai ma horja bersyukur dan berterima kasih. Sedo halani moru pengeluaran. Sedo homa halani tambah pandapotan. Tapi bersyukur, berdoa, dan berterima kasih halani ianggap, ibotoh, ihaporsayai, anjaha diyakinkan dalam dirinya bahwa tidak ada dalam kehidupan ini yang tidak dalam pengetahuan Tuhan. Martambah umurta, martambah mahal sibolion bani bulan Desember on, atap anggo adong na martiga-tiga, songon na hurang do halak na roh bani na marbalanja. Anggo na marsikolah hinan, songon na mahol do mandapot nilai yang bagus. Halani memang pakon orang tua do marlajar i rumah, lang ongga pajumpah full satu semester bertemu dengan guru, bertemu dengan dosen misalnya. Tapi ketika kita orang-orang yang istimewa ini memperkenalkan Tuhan yang istimewa itu, tidak pernah melupakan kita, tapi selalu bersama dengan kita. Anggo sonai, jadikan dirimu, pikiranmu, goluhta on menjadi rumah yang sejati bagi Tuhan. Menjadi ibadah yang sempurna untuk kemuliaan bagi Tuhan. Ase Advent na paopatkon on laho pagolpahon hita, totap ibagas pangurupion na humbani Tuhan, totap ibagas semangat na humbani Tuhan, marhiteihon ni ai dalam segala sesuatu. Ketika mau menyambut kelahiran Yesus, di sana kita menyatakan bahwa Tuhan bersama dengan kita. Tuhan yang Immanuel itu bukan hanya pada tanggal 24, 25, dan 26 Desember. Tapi Tuhan yang Immanuel itu, yang kita percayai hadir dalam diri kita, membentuk kehidupan kita, membentuk rumah tangga kita, itu menjadi handalan kita untuk masa depan. Saling menghargai, dengar-dengaran satu dengan yang lain, selalu memberikan yang terbaik dan sujud di hadapan Tuhan. Inilah kehidupan orang yang istimewa dalam minggu keempat, Advent keempat, menyongsong Natal yang akan kita rayakan penuh dengan sukacita dalam hati yang sudah diperbaharui oleh Tuhan. Atap na ija pe hita, atap na sonaha pe holi ai rayahon hita suasana Natal on, Bapa inang kuria na hinaholongan ni Tuhan, ulang adong age sada orang-orang yang istimewa ini selalu mengatakan bahwa tidak sah Natal kalau tidak baju baru, misalnya. Tidak sah Natal kalau tidak makan bersama. Tidak sah Natal kalau tidak berkumpul dengan orang lain. Tidak sah Natal kalau tidak berpelukan hubani orang tua, hubani niombahni. Tidak sah Natal ketika tidak ada foto-foto bersama. Tapi justru bani panorang on, Natal itu boleh terjadi ketika Tuhan, penguasa dan yang membentuk rumah kita, hati kita menjadi tempat Tuhan menyatakan sukacitanya. Halani ai tanpa terkecuali, jaga hita ma akulanta, jaga hita ma dirita, jaga hita ma rumah tanggata, ase totap rumah tangga yang dalam pimpinan Tuhan, yang dalam kasih setia Tuhan. Marhiteihon ni ai ihorjahon hita ma horja na madear laho pasautkon harosuh ni Tuhan in, marhitei na goluhta on ai ma goluh na marpardomuan pakon Tuhan. Terpuji ma Tuhanta. Amin. Kita berdoa. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, na mangajari hanami bani haganupan pergumulan ni goluh nami, bahwa ipaingat Ham hanami, hanami on ai ma orang yang istimewa. Na ihaporsayai hanami, Ham mangkasomani hanami, manjamin goluh nami, sonai homa mangajari hanami bani na patut sihorjahonon nami. Ham Bapa na i surga, pasu-pasu Ham ma uhur pikiran nami, pasu-pasu Ham rumah tangga nami, pasu-pasu Ham rumah nami, pasu-pasu Ham ianan nami. Ianan-Mu pataridahkon malas ni uhur nami. Anjaha ibagas holong na humbamu, hanami on mempersiapkon uhur pikiran nami, manjalo Ham Yesus tubuh ibagas uhur nami, manaksihon Ham bani haganupan ari-ari ni goluh nami, na dob roh do Ham mangapiti hanami, pakon mangajari hanami bani goluh na sintong. Tarpuji ma Ham Tuhan, ondos ma hanami hu Bamu, rap pakon tonggonami na ipadas hanami, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma tarsurat bani 2 Musa 35 ayat na palimahon, nini sonon. Patumpu hanima ma bennima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboan ma galanganni hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami hinabuei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonmu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marhitei diatei tupa, roh do ahu Tuhan. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, janah simada hanami na totap ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas uhur na martarima kasih do hanami roh hu Bamu, halani pambahenanMu bani goluhnami. Boi horas janah das hanami hubani sadari on. Ham do bona pakon ujung ni sagala na adong, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Na mangelek ma hanami hu Bamu, pagolpa Ham ma hanami tongtong, laho pasirsirhon dirinami, mangkagoluhkon holong ampa hasintongan na humbaMu. Ham Bapa, puhoi Ham ma hanami marhitei TonduyMu, hubani hamubahon ni uhur na botul, ase parrupei hanami bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ajari Ham ma hanami, laho mamakei panorang na binereMu in bannami. Idop ma uhurMu, balosi Ham ma elek-eleknami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma hita, saksihon hita ma harosuh ni Tuhan marhitei Ambilan na Madear, atap ija pe hita marianan. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Salom ma hubanta ganupan. Selamat Advent paompatkon ma hubanta haganupan. Selamat mangalo-alo partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus. Damai di dunia, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mulak ma hita ibagas damai. Lang pala marsisalaman. Tarima kasih ma. Horas banta haganupan. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Menyerah bukanlah jawaban. Putus asa bukanlah jawaban. Selama kita masih bernafas, masih ada mujizat. Bangkitlah. Tuhan sanggup memulihkan hidup. Mujizat Tuhan.